www.vukarifm.org. 90.6, 98.4, 99.9. Right ke phulaphule ke kwemizuzu masiyenza pha 19 minutes kubethi pha ke insimbi ka 8 o'clock. Shilo ke ndathi ke sabujonga ke ngakumbi ke kwezenzekayo kwisithili sakuthonyana sijoyinwa ke ngakumbi pha ke nguZoom so live kwicast lethu lika Facebook ngosodolophu kumasipala wase Dr AP Xuma Local Municipality. Sijonge kwezinye ke programs abanazo ngakumbi ke eziquka ke ngakumbi ke support abantu abatsha njengoko ke uJune uphawulwa njengenyanga ke yabantu abatsha. Sodolophu ke hloniphekileyo ke yena ke umeya ukhansila siyabulela kazanqa sele sijoyinile mphulaphuli weVukana FM pha ke kuZoom. Sodolophu thatha masibulise enkqubeni siqike elithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukana FM ngolusuku lanamhlanje. Mandithathe elithuba namthawekazi ndizibulisele kuwe apho kwiVukani FM, ndizibulisele kubaphulaphuli bakho kulo masipala wase Dr AP Xuma nakwindawo zonke abaphulaphule bekuzo ngale nyanga yesilimela. Nkosi kakhulu ke Sodolophu, masibulele tata ngexesha othe wabe ke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Ndiyaqonda ke sijonge kwi-programs eninanzo ningumasipala ngokujonga ke ezixhasa ke ngakumbi ke abantu ke abatsha ngakumbi kulo mcimbi ke we-education kwithala lencwadi. Ndike ndazithi tsheke kumakhasi onxibelelwano Sodolophu ndanomdla into yokuba izikolo zivaliwe kwaye ke kuyafuneka abantwana sibakhiphe busy, ingqondo ingavalwa nezikolo. Yanikeza umdla kakhulu ke iprogram endiyibonileyo kumasipala wase Dr AP Xuma. Khawukusicacisele banzi ngale program Sodolophu. Enkosi kakhulu msasazi, sineprogram apha ejongene nokuqinisekisa into yoba abantwana njengoba bezawuba nexesha elininzi ngoku behleli emakhaya kuvalwe izikolo abazuzibona sebengamaxhoba okubandakanyeka kulwaphulo-mthetho nakuzo zonke izinto ezingenza ukuba uthibaze eliphulo lokuba mababe sesikolweni khona ukuze bakwazi uba ziinkokheli ezikhanyiselweyo kwixesha elizayo. Singumasipala ke wase Dr AP Xuma, ii-libraries zethu sifuna ibe zii-libraries ezizawukwazi ukuba zikwazi uba abantu babe ne-access, ikakhulukazi abantu abatsha, njengemithombo yolwazi nokufunda nokuzityebisa, batyebise ulwazi abanalo. Sizawuthi ke sibe ne-sporting activities ezizawukwenzeka kwezi libraries zethu, baphinde futhi abantwana babe nethuba lokuthi bangene kwezi libraries zethu bakwazi ukufumana ukungxongxothela ulwazi ngokuthi bafunde incwadi. Kuza kuphinda futhi msasazi baxhotyiswe ngale nto kuthiwa zii-life skills, bafundiswe ukwenzela into yoba bakwazi into yoba msasazi siqinisekise into yoba ixesha labo elinintsi ayilo xesha nje lokuba behleli phaa ekhayeni bedlala babe ngamanye amaxesha babe kanti bangabandakanyeka nezinye izinto ezingathi msasazi zikwazi into yoba zibe ikamva labo. Ikhona ke ilibrary phaa kuManzane ebizwa ngoba yiDr AP Xuma. Nge-18 kaJuni namhlanje kuzawube kuqhubeka le nkcaza ebesendiyiqhubile. Ikhona enye phaa eQuthubeni ebizwa ngento yoba yiWalter Sisulu, yona ngomso kuzawube kuqhubeka lo mcimbi. Ibekho eseClarkebury nge-20 kuzawube kusenzeka le nto. Kube khona esezandiswakilo phaa eDebirha kaWard 6 kuzawube inge-21. Then ibe khona le ilapha edolophini eNgcobo kule ndawo kuthiwa kuse-Dam Housing, kulaa ndawo kuthiwa kuse-Indoor Sport Centre ngomhla wama-24 kuzawube bevulelekile abantwana phaa. Kukho ii-libraries zethu ke zinazo nezinto imidlalo yabantwana apho badlalayo. Kukho msasazi nonogada kwezi facilities zethu ukwenzela abantwana ungathiwa bedlala endleleni wanelishwa lokugaxeleka kwingxaki. Kufuneka siqiniseke into yoba sisoloko sibaqoqosha ngalo lonke ixesha. Sifuna ke msasazi ukukhulisa nomdla wokufunda. Lo mdla funeka siwukhulise ngeli xesha abantwana basebancinci.
babe nomdla wentoba ixesha kuba ulwazi apho lufihlwe khona, ulwazi apho lukhoyo lubhaliwe. Baphinde phaa xa befika kwezi facilities zethu bafunde ubuxhakaxhaka. Sine-computers eziphaya apho bakwaziyo into bakwazi ufunda ukusisebenzisa, ukuba mhlawumbi enye into ungathi uyifuna apha encwadini, uqonda uba ufuna olunye ulwazi olungaphaya olunzulu, ukwazi usebenzisa le nto ingoGoogle ufumane further information. Sifuna bayisebenzise lithuba ngokusebenzisa la mathala ethu encwada for educational programs. Abantu bethu abapha sifuna abazali bangaxhalabi, bazawuqinisekisa into yoba xa bengena abantwana kwezi kobubuxhakaxhaka besebenzisa ii-computers phaa abazukuvuleleka uba bajonge ezinye izinto. Basoloko begadiwe into yoba they must use this opportunity ukuba baqinisekise into yoba bandisa ulwazi labo, bafunda ngokubanzi ezi zifundo zabo abazenza esikolweni. Kwenzela xa befika esikolweni kuvulwe izikolo bafike bengabantu noko ingqondo yabo engakhange iphumle, kodwa sifuna ukuba ibe ngu-education and play. Bafunde ngongathi bayadlala kodwa babe befunda, kodwa izinto abazawukwazi into ingqondo le yabo ityhileke. So yiprogram ke le esiqhubayo as a Dr. A.P. Xhuma Local Municipality, esifuna uyenza ngawo onke amaxesha, ikakhulukazi ngale nyanga yeSilimela, kuba uyazi msasazi into yoba yinyanga yabantu abatsha. So funeka sithi ke ngoku singabaphuhlisa njani nabantu abatsha, sikhulise le nto yento yoba abantu abatsha sibathundeze into yoba makubhekwe ezikolweni. Sifuna uqinisekisa ngale nto ithi education remains a key to success. So abantwana masibakhulise umdla wokufunda nokusebenzisa la mathala encwadi. Nkosi kakhulu ke Sodolophu. Okugqibela Sodolophu, before ndibe ndiyakuphungula, just nje ukhuthaza abantu abatsha kumasipala wase-Dr. A.P. Xhuma Local Municipality into yokuba babe yinxalenye yezi programs, ungathini njengoSodolophu? Siyafuna msasazi ukuthi nemicelimngeni yezinto ezisetyenziswa lulutsha ngokubaxekileyo. Sifuna ukuthi ulutsha lwalapha lalo masipala wase-Dr. A.P. Xhuma maluyisebenzise eli thuba esibanikeze lona lokuba bahambe baye kula mathala encwadi, bafike phaya bafundiswe ii-life skills, bafike phaya bakhuthazwe umdla wokufunda, bafike phaya badlale ngezi zixhobo zokudlala ezikhoyo kwezi facilities zethu. Sifuna msasasi sithi ulutsha ngoku xa sifuna ukwakha isizwe sitsha sizawusikhulisa ngoku-instila new values kolu lutsha olukhoyo ngoku, ukwenzela uba bakhule nezo values so that babe ngabantu ababhetele in future. That is why si-encourage into yoba masibambisane sonke sikukuhlala iinkonzo, kuqhubekeke eza-Sunday schools apho abantwana bafundiswayo ngendlela yokuziphatha. Siqinisekise into yoba si-investa ngokumandla siyi-society in general. That is why as a Dr. A.P. Xhuma Local Municipality sisithi siza kuthi sisenza ezemidlalo sibaqokelela ukuba makuyodlalwa emabaleni through i-mayoral games, kodwa ngaxeshanye sithi asifuni badlale qha, sifuna ibe ngabantu abafundileyo abaphuhlisa nezikills zabo ke ngoku ngokwasesikolweni. Sithi bonke ke abantwana, akho mntwana uvalelekileyo, mabahambe bazawufika bamkelwe ngobubele kwezi facilities zethu khona ukuze siqinisekise ukuba sikhulisa isizwe esifundileyo. Izinto zonke ngoku ulwazi lusekubeni ukuba ulutyebisa nobulumko ngokuba unxonxothela ulwazi olufumaneka kwiincwadi ngeencwadi ezikhoyo ezinomdla nezinikeza imbali neencwadi ezikufutshane kakhulu kwezi zifundo abazifundayo. Siqaphela into yoba noko ukusetyenziswa kwala mathala eencwadi msasazi noko akukho kumgangatho ebesirhalela into yoba ungakuwo. Yiyo ke le nto sisenza ezi programs, ijongene nangokwazisa ngokupheleleyo ukuba bantu bakuthi nazi facilities zenziwe
zisondezwe. Iphelile ngolando yoba xa ufuna ilibrary uzawuthi uzofumana ilibrary uze edolophini. Senza unako nako wento yoba sisondeze inkonzo ebantwini, nalena ke yala mathala encwadi esiwenzileyo kukuzalisekisa ukuba iinkonzo mazibe phakathi kwabantu, abantu mabakwazi ukusisebenzisa. Yiyo le nto sibhizi singulo masipala si-improva nale nto ye-connectivity, because sifuna la mathala encwadi la, because izinto ezininzi ngoku kufuneka abantu basebenzise ubuxhakaxhaka. So funeka singabi nazi-issues when it comes to issues of connectivity. That is why, as a Dr. A.P. Xhuma local municipality, we are also enhancing and also improving our network infrastructure through partnership yethu with Department of Digital Technologies and Communications, ukwenza basiqinisekise into xa befikile pha abazojamelana nekhompyutha bazawufika bakwazi ukuba basebenzise ezi facilities zethu ngokupheleleyo. So sithi mabaye emsasazi bazawufika bamkelwe ngobubele pha. Ndiyabulela. Nkosi kakhulu ke sodolophu tata, masibulele ngexesha uthe wabe ke usiphalona ke enkubeni. Sithembe ke iprogram ezizawuqhuba ke kule veki ke ngakumbi kuncedisana ke nabantu abatsha. Sinikeza umdla kakhulu ke sodolophu because ngalamaxesha wethu kwakunzima nokufuna incwadi library, kodwa xa nivula amathuba amanje ngakumbi nakumntwana osezilalini nikeza ithuba lokuba makathi fika nasevasithi ayazi ezi zinto zisetyenziswa kanjani na. Nkosi kakhulu ke sodolophu, siyabulela tata. Enkosi kakhulu, ndiyabulela Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu sodolophu. Right, phulaphuli weVukani FM masithi chunce nawe ke sijonge into yokuba ke ingaba ke sele ke sikulungiselela kanjani xa sijonga phaa ke kunoZulu.